بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай Тухьфату Санийя аьлла долу шархь доьшуш дара вай Ибн Аджрумийя олуш долу жайнан. Жимма дуьххьара дуьйна муражаӀат йийр ю вай, карладоккхур ду вай. ХӀара жайна доцца язйина жайна ду хӀара. Оцу жайнан Ӏалашо хӀун ю аьлча, нахьву Ӏилма дуй, и хьуна довзийтар. Оцу нахьву Ӏилма чохь коьрта дуьйцуш долу дакъош хьуна билгалдара, и Ӏалашо ю оцу жайна яздинчун. Цундела цо кху чохь, оцу матнан тӀехь вайна гур ду-кх цо, Ибн Аджрумис деш долу къамел доцца хуьлу, цуьнан деш долу шархь Мухьиддинца, Ӏабдулхьамидца. Мухьиддин Ӏабдулхьамидца цо хьадоссу цунна, цо деш долу къамел. Оцу жайнан язъяран Ӏалашо нахьву Ӏилма хьуна довзийтар. Оцу нахьву Ӏилма чохь коьрта йолу терминашах хьо кхетийта, коьрта долу доьшуш долу дакъош хьуна довзийта, и Ӏалашо йолуш язйина ду хӀара. Иштта дуьххьара жима жайна доьшу, цул тӀаьхьа жима доккхо дерг доьшу, цул тӀаьхьа кхин а доккхо дерг, цул тӀаьхьа Ӏилмангахь кӀорга валахь даккхий жайнаш доьшу. Цундела цу дуьххьара хьуна цо хӀун хьахийра оцу жайна чохь? Дуьххьара Ибн Аджрумса маъна калам, Ӏарбо маттахь калам боху ду дийцара цо, калам Ӏарбоша хьанах олу элира цо. Цул тӀаьхьа цо дийцара анваӀул калам, къамелан дакъош дийцара цо. Цул тӀаьхьа цо къамел кхаа хӀуманах хӀоттаделла ду элира цо, исмах, фиълахий, юха хьарфахий, جاء لمعنى, маьӀна цӀе предлог ю-кх и, дакъалги, аса кхаа хӀуманах, цӀердош, хандош, дакъалги, аса кхаа хӀуманах хӀоттаделла ду элира цо къамел. Цул тӀаьхьа исман Ӏаламат дийцара цо, хӀора аса исман цӀердашан Ӏаламат йийцара цо, цул тӀаьхьа фиълан хандешан Ӏаламат йийцара цо, цул тӀаьхьа хьарф, цунна хӀун Ӏаламат ю, иза а дийцара цо. Цунна цхьа а Ӏаламат яц элира цо. Цхьа а Ӏаламат ца хилла, и ю цунна Ӏаламат аьлла. Цул тӀаьхьа аса Ӏаламат ша йийцина ваьллачул тӀаьхьа Ӏарбо маттахь долу дешнаш мабни хуьлу, муӀраб хуьлу элира цо. МуӀраб дерг шен дешен чаккхе хьолаш хийцалуш дерг ду элира цо. ТӀаккха мабни дерг иза дешен чаккхе хьал цхьана хьолехь лаьтташ дерг, хийца ца луш дерг ду элира цо. ТӀаккха и ши билгалдинчул тӀаьхьа хӀинца и муӀраб долу, иза дешен хьолаш хийцалуш дерг, цунна дакъош дуьйцу цо иза. Ал-муӀраб хуьлу, муӀраб ду. И муӀраба иӀраб мас тайпана хуьлуш ю иӀраб, и дуьйцур ду цо тахана. Вай цо дийцар, анваӀул иӀраб дуьйцур ду цо тахана. ТӀаккха анваӀул иӀраб вай дийцар дӀадаханчу дарсехь. ИӀрабана дакъош вай дийцар, тахана окху вай дарсехь дийца дезаш дерг, бабу маӀрифати Ӏаламатил иӀраб. Вай иӀраб диъ декъа декъалуш ду элира цо, иӀраб марфуӀ. МарфуӀ хуьлу элира вай, мансуб хуьлу элира вай, мажзум хуьлу элира вай, тӀаккха и диъ хуьлу элира вай. ТӀаккха исмани, фиълани шиъ лела элира вай. И диъ, цунна шиннах лелаш дерг хӀун ду, юккъе дерг хӀун элира вай цу шинна лелаш дерг аьлча, рафӀи, насби. Исмана хуьлу, фиълан хуьлу элира цо. Цул тӀаьхьа фиълан, исман шен дерг элира цо, иза исма хафд, махфуд хила, мажрур хила. Иза исмангахь бен лелаш дац, фиъл цӀа ца хуьлу, махфуд ца хуьлу, мажрур ца хуьлу, цхьа маьӀна ду иза. Цул тӀаьхьа фиълан шен къаьстина йолу иӀраб дийцира цо, иза жазм ю элира цо. Иза фиълангахь бен хуьлуш дац, фиъл бен ца хуьлу мажзум. Исма мажзум хуьлуш яц аьлла. ХӀинца цо хӀун дуьйцур ду? И диъ ду-кх иӀрабан дакъаш. Аса хӀорани рафӀан шен Ӏаламаташ ма ю, насбана шен Ӏаламаташ ю, аса хафдана шен Ӏаламаташ хуьлу. И Ӏаламаташ билгалъеш хьаьркаш хуьлу, хьаьркаш меттана деанарг хуьлу. Иза дуьйцур ду цо тахана. Тахана боху Ибну Аджрумса: «Бабу маърифати Ӏаламатил иӀраби». ХӀара баб, хӀара дакъа ду хьуна. Маърифати, хьуна довзийча, бабу маърифати Ӏаламатил иӀраби. ИӀрабана билгалонаш йовзуьйтуш долу дакъа ду хьуна хӀара, боху цо. ТӀаккха боху цо, قال ابن آجرم, Дала къинхетам бойла цунна, للرفع أربع علامات. Вай элира-кх, иӀраб диъ декъе декъаш ду аьлча, рафӀ хуьлу, насб хуьлу, жазм хуьлу, хафд хуьлу аьлла. ХӀинца рафӀ дарий, иза доькъуш ву хьуна иза. Цунна а шен билгалонаш ма ю боху цо, муха ю аьлча, للرفع أربع علامات. РафӀ юй, цунна йиъ билгало ю хьуна боху цо. ЦӀердашехь дожар элира-кх вай, дийцира-кх вай иза. РафӀана йиъ билгало ю хьуна боху цо. الضمة, домма а ю, тӀехь домма тоьхна хилар. والواو, вав а ю, деши чаккхенгахь вав хилар. والألف, алиф ю, والنون, нун а ду-кх боху цо. МарфуӀ долуш долу дош дуй, цӀерниг дожарехь деана долу дош, цунна хӀара йиъ бен Ӏаламат яц цунна. МарфуӀ и дом тоьхна хуьлу хьуна, я вав тоьхна хуьлу хьуна, я алиф хуьлу хьуна, я нун хуьлу хьуна. Кхин цунна Ӏаламат яц цунна, билгало яц цунна. ТӀаккха Мухьиддин Ӏабдул-Хьамидас боху, Дала къинхетам бойла цунах: وأقول, ас боху, تستطيع أن تعرف, хьан аьтту бу хаа, أن الكلمة مرفوعة, и дош марфуӀ дуй хаа йиш ю хьан боху цо. ЦӀерниг дожарехь дуй хаа йиш ю хьан иза, маца, муха, بوجود علامة في آخرها, хиларца билгало шен чаккхенгахь. من أربع علامات, йиъ билгалонех цхьаъ. Йиъанех цхьаъ хилча хьуна хаалахь и дош марфуӀ дуй, цӀерниг дожарехь дуй, хаалахь боху цо. واحدة منها أصلية, оцу йиъ билгалонех цхьаъ цунна основной ю хьуна боху цо. Иза коьртаниг ю хьуна боху цо. وهي, муьлха ю аьлча, иза ю хьуна الضمة. Дом и бух бу боху цо. И коьртаниг ю. وثلاث فروع عنها, кхоъ оцу коьртачун меттана йогӀуш ерг ю и боху. Второстепенный ю боху ду цуьнан. Цу основной яц и боху ду цуьнан. Цуьнан коьртачун метта йогӀуш ерш ю хьуна уьш боху. Кхоъ. وهي, муьлха ю и кхоъ аьлча, الواو, вав ду, والألف, алиф ду, والنون, нун а ду хьуна боху. ХӀинца مواضع الضمة. Домма мичахь хуьлу вай боху, марфуӀ хилла дош, вай иӀраб диъ декъе декъалуш ду. И иӀраб марфуӀ хуьлу, мансуб хуьлу, мажзум хуьлу, махфуд хуьлу аьлла. И марфуӀ дерг дуьйцуш ду. МарфуӀ дерг дийцича, цо иза диъ декъе декъалуш ду. МарфуӀ бид-домма хуьлу, марфуӀ бил-алиф хуьлу, бил-вав хуьлу, бин-нуна хуьлу боху цо. ХӀинца боху цо. И марфуӀ бид-домма дерг дац, и домманца марфуӀ цӀерниг дожарехь доьжна дерг, шен Ӏаламат, шен цӀерниг дожарехь дожар Ӏаламат, домма долчун меттигаш юьйцур ю ша хьуна боху, мича меттехь, маса меттехь догӀу иза марфуӀ бид-домма. قال, боху цо, Дала къинхетам бойла цунах: فأما الضمة, амма дом дуй боху цо, فتكون, хуьлу хьуна, علامة, Ӏаламат хуьлу иза, билгало хуьлу иза, للرفع, иза марфуӀ хиларна. ЦӀерниг дожарехь хиларна. في أربع مواضع, في أربعة مواضع, йиъчу меттехь. Йиъ меттехь хуьлу иза, и домма рафӀана Ӏаламат боху цо. Дуьххьарлерниг, الاسم المفرد. في аьлча, في الاسم المفرد хьадогӀуш ду. الاسم المفرد, في الاسم المفرد. ЦӀердош ду иза, цхьаллин терахь деана долу. Существительное единственного числа и ду-кх вай. Цхьаллин терахь деана долу цӀердош. Иза марфуӀ бид-домма дуьллу хьуна вай боху цо Ӏарбоша. ШолгӀаниг меттиг, وجمع التكسير. ЖамӀ ду иза, жамӀу таксир. Кагделла долу жамӀе ду-кх вай. И жамӀу таксир хӀун олу цунах? Иза муфрад долчеран жамӀ доккхучу хенахь, цунна муфради кеп кагло дела, хийцало дела. Цунах жамӀу таксир олу. Ломанное множественное число олу цунах, оьрсийн маттахь. ТӀаккха وجمع التكسير, ва ма ала, вай доццу маттахь дуьйцур ду, жамӀу таксир аьлча, жамӀу таксир ду-кх иза. Нийса доцуш долу, дукхаллин терахь ду-кх иза. Дош ду иза дукхаллин терахь гойтуш, нийса дац иза. Нийса дац бохург ду, вай ма-аллара, цуьнан муфрад жамӀ доккхучу хенахь, цуьнан муфрадан, цуьнан цхьаллин терахь дуй, цуьнан кеп хийцаелла цигахь. Кагъелла, и тӀекхетта, и тӀе цхьа дӀадаьлла, гур ду шу масалш дахкийча. ШолгӀа, дуьххьарлера меттиг вай элира исмул муфрад ю аьлла. И цигахь а дом тухуш ду вай. Цунна домма Ӏаламат хӀун элира вай, и марфу хилар. ШолгӀаниг жамӀу таксир элира вай. Дукхаллин терахь ду иза, нийса доцуш долу. КхозлагӀниг ва жамӀил муаннаси салими. Ва жамӀил муаннас дуй ас-салим. Иза дош ду иза зударий терахь, зударий дукхаллин терахь гойтуш. Нийса долуш. Нийса долуш бохург ду, цуьнан вай нийса долуш аьлча кхузахь лууш дерг хӀун ду, салим, кагдаллех ларделла ду-кх и. Бохург ду, цуьнан жамӀ доккхучу хенахь, цуьнан муфради бух буй, муфради дош дуй, иза хийца ца делла бохург ду. Цхьацца хӀума тӀе алиф, та тӀе кхийца, кхин хӀума хийцалла цигахь. Муслима, муслимат. Иштта. Цундела дукхаллера зударий терахь гойтуш долу, нийса долу жамӀ ду иза. Нийса долу дош ду и. Дукхаллин терахь гойтуш долу. Зударий дукхаллин терахь гойтуш долу, нийса долу дош ду иза. Терахь. КхозлагӀниг, диъолгӀаниг, вал фиълил мудариъ. КхозлагӀа вай элира, марфу биддомма хуьлуш дерг кхозлагӀа дерг вай элира, иза жамъул муаннас салим ду элира вай иза. Иза марфу биддомма хуьлу. И марфу долчу хенахь цуьнан Ӏаламат домма хуьлу элира вай. ДиъолгӀаниг, вал фиълил мудариъ. Фиъл мудариъ ду иза, карара хенахь долу хандош ду иза, аллази ша долу, лам яттасил би ахирихи шай, шен чекхенгахь хӀумма а хоттаделла шеца доцург. И чекхенгахь цунна хотта хӀума делла доцург хӀунда аьлла цо? Цигахь хоттуш цунна тайп-тайпана хӀуманаш хуьлу де, алиф иснайн хуьлу цунна, яул мухатаба хуьлу, цхьацца дешнаш хуьлу, тӀехь шархьангахь хьадуьйцур ду Мухьиддинс. Амма хӀара жайна яздина волу Ибн Ажрумса, и жайна доцца хилийтархьама, цо шен чекхенгахь хӀумма а хоттаделла доцу аьлла, доцца аьлла цо иза. Дагахь Ӏамийна язйина ма дуй цо, Ажруми аьлла жайна. Амма цунна чекхенгахь тасалуш дерш Мухьиддинс хьадуьйцур ду. И йиъ меттехь, и дош марфу хуьлу хьуна, и марфу хилар цунна билгало Ӏаламат домма хуьлу хьуна боху. Эцу меттехь бен марфу бен домма хуьлуш дац хьуна, хаа деза хьуна. ТӀаккха хӀинца шархь деш ву Мухьиддин. Ва акъулу, ас боху, боху цо. Такуну даммату, хуьлу хьуна и домма дарий, Ӏаламатан, билгало хуьлу иза, Ӏала рафӀил калимати, и дош марфу хилар, и дош цӀерниг дожарехь хилар. Фи арбаӀати мавадиӀа, йиъчу меттехь. Ал-мавдиӀул аввал, дуьххьарлера меттиг, ал-исмул муфраду. Цхьаллин терахьа долу цӀердош. Вал мавдиӀу сани, шолгӀа меттиг, жамӀут таксир. Дукхаллин терахь ду иза, нийса долуш долу. И дош ду дукхаллин терахь гойтуш долу, нийса а долуш. Вал мавдиӀу салис, кхозлагӀа, жамӀул муаннаси салими. Иза дош ду иза, зударий род гойтуш долу дукхаллин терахь ду иза, нийса а долуш. Вал мавдиӀу рабиӀ, кхозлагӀа йиъолгӀа меттиг, ал-фиӀлул мудариӀ. Йиъан хандош ду иза, карара хенахь долу, йиъан хенахь. Аллази, ша долу и хандош, лам яттасил бихи алифу иснайн, алифу иснайни, шен чекхенгахь хотта ца делла цунах, цунна тӀехь деана дац алифул иснайн. Шиъ гойтуш долу алиф ца деана цигахь боху цо. Цунна вукху ма элира, ши чекхенгахь хӀума тасаделла доцург. Чекхенгахь догӀуш дерг, цунна тасалуш дерг хӀун ду аьлча, алифул иснайн ду, шиъ гойтуш долу, шиъ гойтуш долу алиф ду иза, двойственное число гойтуш долу. Вала ваву жамаӀатин, шолгӀа хӀун ду, ваву жамаӀа. Вав ду иза, и дош жамаӀат хилар, шорта хилар гойтуш. И кхозлагӀа дерг, вала яу мухатаба. Яу мухатаба, хьуна дуьхьал верг вуй, дуьхьал къамел деш волу цунна, иза, цунна яул мухатаба олу иза. Иза къаьстина женский род царна къамел дечу хенахь, Женский род, фиӀлана хан дешна хьалха, фиӀл мудариӀина, я тух تكتبين олий. Хьо язъеш ю олий. أنت تكتبين, дуьхьал я ма е иза, къамел деш. Второе лицо ду-кх вай. И второе лицо долу фиӀл мудариӀ дуй, и женский род гойтуш долу. Зударий терахь гойтуш, зударий род гойтуш долу. Иза эцу меттехь тухуш долу я, иза тасало фиӀл мудариӀ боху цо. ولا نون, иза, и нуна догӀур дац хьуна цигахь, деана доцу, аса фиӀл мудариӀ дуьйцуш ма дай вай. Шена тӀехьа хӀума тасаделла доцуш эр дара-кх вай иза. Шена тӀехьа хӀума тасаделла доцуш долу хан дош дарий, фиӀл мудариӀ дарий, цунна иза и марфуӀ хилара Ӏаламата домма ю элар вай. И домма тӀаккха иза, и цу тӀехьа хӀума тасаелча ца хуьлу иза боху цо аса. Мича хӀун ю цу тӀехьа тасалуш ерг юьйцуш вара? ألف الاثنين ду, واو الجماعة ду, ياء المخاطبة ду, дуьхьал дерг нун ду-кх иза. Нун тавкидин, نون توكيد, ولا نون توكيد. Цхьа хӀума чӀагӀдеш дуьллуш долу нун дуьллу Ӏарбоша. تكتبن олий, хьан язйийр ма ю ахь олий. خفيفة أو ثقيلة. И нун тавкида хафифа хуьлу, дай долуш, тӀаьхьа сукун бен доцуш. وثقيلة хуьлу, деза хуьлу иза, шен тӀехь ташдид долуш. تكتبن олу цара. لتكتبن هذا. Ахь язйийр ю кхара олий. Кхин а чӀагӀдеш, لتكتبن олу цара. Иза и нуна хила йиш йолуш дац иза, и нун тавкид дара. Хафифа, сакъила хуьлу. И кхин хӀун нун ду, ولا نون نسوة. И нуна, и фиӀл мудариӀ дарий, цара и цигахь буьйцуш берш зударий хилчу хенахь, цу тӀехь нуну нисва туху цара, يكتبن درس. الطالبات يكتبن درس. Зударша, зудберша, мехкарий язъеш бу, дешархой, мехкарий язъеш бу дарс, يكتبن олу. يكتبن аьлла тоьхна долу, и нун дуй, и нуну нисва олу цунах. Язъеш берш зударий хилар гойту дела цо. И ду-кх иза, ас фиӀл мудариӀ тӀехьа и хӀуманаш деана дацахь, и фиӀл мудариӀ марфуӀ хир ду, марфуӀ долчохь биддомма. Домман царний цуьнан Ӏаламатан домма хир ю хьуна боху цо. Ткъа и хӀуманаш деъча цуьнан Ӏаламат цуьнан иӀраб хийцало боху ду цуьнан. Масалан, يفعل. ФиӀл мудариӀ юй? Ю. Масалан, يكتب, хилийта, يكتب الطالب الدرس, يكتب, яздеш ву-кх иза. ФиӀл мудариӀ марфуӀ биддомма олу. ХӀунда ду и марфуӀ биддомма? ХӀунда аьлча цуьнан фиӀл мудариӀ тӀехьа хӀума ма ца деана, и марфуӀ биддомма долчу хийцалуш. Алифул иснайн ца деана, вавул жамаӀа ца деана, яул мухатаба ца деана, нуну тавкид ца деана, сакъила далахь, хафиф далахь, или ولا نون نسوة ца деана. И боху ду цуьнан. ТӀаккха боху цо: амма хӀинца вай дуьйцуш вай диъ декъе, диъ до элар-кх вай. Вай хӀун элар? Исма марфуӀ биддомма долчу хенахь диъчу меттехь хуьлу элар вай. И диъ меттиг билгалйийцу вай. ХӀинца и хӀора меттигера йиъ меттиг, и дош марфуӀ цӀенниг дожарехь хуьлу, йиъ меттехь элар вай. И цӀенниг дожарехь хиларна Ӏаламат цунна йиъ хуьлу элар, цара дуьххьара и домма йолу Ӏаламат яра, иза йиъ меттехь хуьлу элар вай. И домма Ӏаламат хуьлуш йолу меттигаш цо йиъ ю элар, хӀинца хьуна хӀора билгалйоккхуш, иша царах лаьцна дуьйцуш ву иза. ТӀаккха боху Мухьиддинас: أما الاسم المفرد. Ал-исмул муфрад дарий, цхьаллин терахь долу цӀердош дарий, فالمراد به هاهنا, кхузахь лууш дерг хӀун ду цигахь баха цо? ما ليس مثنى, ша шиъ гойтуш доцург, шиъ ду гойтуш доцург, шиъ гойтуш дерг а дац хьуна иза. ولا مجموعا, я жамӀ, я дукхаллин терахь гойтуш а дац хьуна и баха цо. ولا ملحقا به, я цу мусанна жамӀ дуй, цу шинга диллинарг а дац хьуна, цу шиннах тардинарг а дац хьуна. Цхьаццал дешнаш ду, мусанна дац, амма мулхьакъ бил мусанна олу тера догӀу и мусаннах. Цундела цуьнан йолу иӀраб дӀало цара цунна. Цхьаццал дешнаш хуьлу Ӏарбу маттахь жамӀ дац иза. Амма жамӀехь тера ду иза. Масалан, Ӏарафат аьлча. Ӏарафат аьлча цу муфрад а дац, меттигах олу Ӏарафат. ТӀаккха жамӀехь тера долу де мулхьакъ бил жамӀ музаккар муаннас салим олу цара цунах. ЖамӀехь мулхьакъ ду, цунах тардинарг ду иза Ӏарбоша. И санна цуьнан йолу иӀраб бина цара жамӀ дацахь, тера долу дела цунах. И бохург ду цуьнан иза. Исмул муфрада кхузахь лууш дерг, исмул муфрада кхузахь лууш дерг мусанна дац, жамӀ дац, мулхьакъ дац боху цо. И хӀунда боху цо кхузахь? Кхечахь хӀун лаьаш хуьлу цунах? Муфрад ма хуьлу дош. Дош, масалан, къалам муфрад дуй, исмул муфрад ду. Акълам исмул муфрад ду Ӏарбу маттахь. Исмул муфрад олу цара цунах. Ну, кхузахь лууш дерг хӀун ду, двойственное число дац иза, жамӀ дац иза, мулхьакъ дац боху цо иза. ЖамӀу таксир, тӀаьхьа шолгӀа хьахдийр ду цо. ЖамӀу таксира, жамӀу таксир юкъера доккхуш ву иза. ЖамӀу таксир далахь а, на самом деле и дош цхьаъ ма дай иза. Цундела хьакъасталуш аьлла цо, исм муфрад, ал-мураду бихӀи, кхузахь хӀун лууш дерг, двойственное число дац цунна иза, и жамӀ дац цунна боху ду цунна, и дац кхузахь лууш дерг. Цхьа дош ду цунна лууш дерг, и аьлла чу иза. ТӀаккха иза кху шархь деш хьадуьйцур ду цо. Исмул мусанна доцург дона, жамӀ доцург дона, мулхьакъ цу шинга диллинарг, цу шиннах тардина дерг дац цунна иза, ва ла минал асмаил хамса. Ӏарбийн маттахь цхьа пхиъ цӀердош ду, церан шайн отдельно иӀраб ю церан. Ахука, зука, фука, зу малин. Иштта ду-кх, пхи дош ду-кх, цхьа асмау ситта оцу, ялха тӀе доцу цхьаболчу аьлча ду. Тахана жайна дуьйшина хьадогӀур ду иза. Церан иӀраб шайн тайпа ю, шайн тайпа ю церан. Уьш царах а хила дезаш дац цунна боху цо. Саваун акана ал-мураду музаккаран, хуьлийла иза цигахь лууш дерг, мужской род хуьлийла иза, цигахь лууш дерг, тегри род гойтуш хуьлийла иза, дош, мислу Мухьаммад ва Ӏали ва Хьамза, уьш тегри ма бу кхузахь лууш дерг. Ам кана ал-мураду бихӀи муаннасан, я цигахь лууш дерг зуда хила йиш йолуш ду боху цо, дешахь лууш дерг. Мислу Фатима ва Ӏаиша ва Зайнаб, иштта башхо яц цунна боху. Ва саваун аканат ад-даммату захӀиратан, хуьлийла иза цхьа башхо яц цунна, и дамма захӀира гуш хила йиш йолуш, кама фи нахьви. Окху вай масал далийча, хьадара Мухьаммадун, хьавеара Мухьаммад. Мухьаммадун, исмул муфрад ма дай, исмул муфрад ду. МарфуӀ ду иза. Мужской иза, и цу тӀаьхьа велла, и марфуӀ хиларе Ӏаламат яри, захӀира ю, гуш ю иза. Мухьаммадун аьлча, дамма гуш ю цигахь. Ва сафарат Фатимату, ягӀара Фатима. Иштта Фатима фаӀил марфуӀ ва Ӏаламату рафӀихӀи дамма, захӀира гуш ю-кх иза. Хуьлийла гуш а, окху ши масалехь ма-хиллара. Ам канат мукъаддаратан, я гуш йоцуш а лоруш йолуш. МарфуӀ ду и дош би дамма, марфуӀ би дамма ду, амма гуш яц иза. Масала, мичахь гур яц иза? Хьадара ал-фата, хьавеара-кх жима стаг. Ал-фата фаӀил ма вуй, амма марфуӀ ву, ва Ӏаламату рафӀихӀи, марфуӀ хилар Ӏаламату рафӀихӀи хӀун ю? Дамма ю. Мичахь ю? Гуш яц ал-фата, гуш яц иза. Иза и гуш ца яла, аьтту бац иза, таӀаззур олу цунах. Гучуяккха аьтту бац иза. Гучуяла яккха ца ло иза. Вал къади аьлча, иза къади ву, хьадара ал-фата, вал къади, фата тӀе маӀтуф дина ма дай, къади марфуӀ ду иза. Къади. Амма и дамма гуш дац, мукъаддар ду, къади маӀтуф Ӏалал фата, марфуӀ Ӏаламату рафӀихӀи ад-дамма ал-мукъаддара, олу гуш дац иза, ва манаӀа мин зухурихӀи, гуш дац иза цунна новкъа лийна хӀун ду, ас-сикъал, олу хала ду иза, къадийю ала, хала ду Ӏарбошна. Цундела цара иза гуш ца доккху. Ва ахи, иштта кхузахь, иза маӀтуф ма дуй, марфуӀ ду. Амма гучу ца даьлла, хӀунда ца даьлла, и гучу даьлла мунасаба. МанаӀа мин зухурихӀи хьаракату хьарфил мунасаба. Хьаракату хьалха йолу ахи долчу, цунна мунасиб дерг хӀун ду, я дар боху. Касра мунасиб дерг я ду, цунца догӀуш дерг. Иза цунга гучу даккха аьтту ца бац боху цо. Ва нахьву тазавважат Лайла ва НуӀма. Мари ягӀар боху, Лайла ягӀар боху, НуӀма ягӀар боху. Лайла фаӀил ю, ну, гуш дац, НуӀма фаӀил ю, амма гуш яц иза. Фа инна Мухьаммад, фа инна, аьлла, Мухьаммадун кавычках аьлча, Мухьаммадун дош а, ва каза Фатима аьлла дош а, марфуӀани, марфуӀ ду и шиъ боху. Ва Ӏаламату рафӀихӀима, и шиъ марфуӀ хилар, цӀенниг дожарехь и шиъ хилар билгало ю, ай, ад-даммату ю, муха ю и дамма, аз-захӀира, гуш ю и боху ацдехь. Вал фата аьлла дарий, ва мислуху Лайла ва НуӀма марфуӀат, шадерш марфуӀ ма ду уьш боху. Ва Ӏаламату рафӀихӀинна, уьш марфуӀ хилар Ӏаламату ю, дамма ю, амма муха ю и дамма, мукъаддара, гуш яц-кх и. Мукъаддарату Ӏалал алифи, алифан тӀехь. Гучуяьккхина яц, къайлаяьккхина ю иза. МанаӀа мин зухурихӀа, иза гучуяьлла цунна новкъа лийна хӀун дара? Ат-таӀаззуру дара боху. Фатани, НуӀмаи, цара алиф, цигахь алиф максура долчу меттехь, и гучуяккха царна новкъа лийна таӀаззур ю боху. Гучуяккха аьтту ца хилар иза. Вал къади, къади тӀехь марфуӀ ду, амма марфуӀун ва Ӏаламату рафӀихӀи дамма, дамма ду боху, мукъаддар иза гуш дац боху, Ӏалал я. Оцу я дуй, цунна тӀехь гучудаккха йиш яц бах, къайладаьккхина дуй бах. منع من ظهورها الثقل, цигахь и гучудаккха новкъарло йинарг сикъал, халахетар дуй гучудаккха. وأخيه иза марфуӀ ду бах, وعلامة رفعه ضمة مقدرة, иштта цунна марфуӀ хилара, цунна билгало иза гуш доцуш долу домма ду бах. على ما قبل ياء المتكلم. Яъ ал-мутакаллим дара أخي аьлла, цунна хьалха я деана-кх, أخي аьлла. Я дуй, я деъча, яца догӀуш дерг касра ю бах цо. منع من ظهور حركة المناسبة. Иза цуьнца йогӀуш йолу хьаракат цо гучу ца яьккхина бах. Оцу тӀехь тахана тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.